My dear students, good morning. Now let us start our class. Angangsing ngarang sargi channel jigi tarukni chanba numita tara suba para ko tara suba parada mitai mayeki khuda mayeksing sijinaba haiba paraje loikre hariba parasida khoina tamkhibaje haibadi sana takhibaje mitai mayeki khuda maya ahum sijinabajinaba khuda maya ahum khangre ko ngangja haibitang sum revision tawrake ko ahan bada saikhai karma tamda sijinagani khudam piu takre tamkre ani subada apun karma tamda sijinagani khudam piu takre pikre loina na ahum subada lum karama tamda sijinagani khudam piu haibaje ngarangi tarukni suba channel sigi class ta takpa loikre ngasi channel sigi sargi tari ani suba class ta ngasi tawgadawriba sina karamba parano haiba matam saida taramathoi suba para asdaida angangja ngasi laukhat kadawriba tamgadawriba paraje mapung mayakta atap saita ta nabagi mawongana lakadaiba auka parke ko mapung mayakta atap saita ta nabagi mawongana lakadaiba kyantare ko angangja khoigi mapung mayak ya lai haigra angangja ningjangibra khangibro kawgrabo loining jang baniana khali ko sar sam revision tawrake ko mapung maya kunga tare lai haigre karai dagi horaga karai dagi loiba kok dagi horaga bam phawada mapung maya kunga tare lai haidana sarna haigre ko aduga loina na saita maya ti kya lai haigre sarna ningjangibra ngangsa ko okay saita maya nipa lai haidana haigre ko atap inap, unap, yatnap, sainap, wanap, saunap, nung haidana, saitap mayak nipa lay haidana sarna haigre ko. Adubu hairiba, khoigi mapung mayak kunga tareto, madudaida saitap mayaki ahan ba saitap mayak haibadi karam ba saitap mayak, atap hairiba saitap mayak se, tappa matamda karamba khwantho lake ko karamba wahai lake habadu yangasi mamangi class da su yaudi yaukre ko yaukre habadi atap mayak hapa matamda ko mapung mayak ta atap mayak singje tinsin ba hapsin ba matamda karamba mayak waina khwantho waina parakani haibagi mamangi class dana wahai amamam khaktangi waina takhiba tamkhiba aduga ngasi lakadawribasna atap mayak yauba wahai loina na wahai parang sentence soina mula kadoba tandai ko mangja mamang giduna only atap mayak yauba wahai khaktang oiba aduga ngasi gisna atap mayak yauba wahai plus loina na wahai parang lakadoba adudi angangsa nakoi gi larik to muna phakto ko sar para ge muna yangasi ko ahan bagi jimati ko mayak se kaino tapsanna bisdei dagi oina haurage ko mapung mayak ko tapsanna bisdei kaino oina sakhre ba haibati khoige pa ba haira kanda breng pa ba gi oina sakhre sina ko na parake ko ahan bade yango sam hariba mapung mayak sidai da tinsile atap hariba ko saitap mayak se tinsin ba matamda sam atap sa haidana lakane ba sonda ko picture ga loina na pire sam atap sa haidana mathangda lai hariba mapung mayak se mastai da atap hariba saita mayak se tinsin ba matam stai da lai atap la haidana la ko ada sonda picture da piri ba sing chu loina ba yang ho ko posi ga loina na khangna na ba lai atap la haidana la mathangda pa hariba mapung mayak stai da atap hariba saita mayak se hapsin ba tinsin ba matamda pa atap pa haidana la ko pa atap pa sonda pire ko khoi nyoi bagi ko mai da mit protection to manam gi makta hauriba pa je oda matha ki je la ji ko de kan da ba
mathakida laasi adi shamda atab hapsilagadi sham atab sha lae ngauda atab hapsiladi ngau atab nga lae ko aduga y atab wa haiba khoidi suma matonda palidaga hona ba wa do adudaida i hapsilakanda namu y lakadeba phauta pagi y pai thorapa do adudaida mu y saida mu na unam nu hapsilakan saida na y nu na lakadeba mathangdana mu y atab wa hairiba hoje haigibdo suma matonda kaida palidaga hona bado y atab wa saida khong khu wana qawla sum khong hapsilakan saida wa haiba khontoksiga khu haiba khontoksiga ani je punsilakanda wa khong haidana lakaneba jantara ko wangja adudi ko atab yawa maya kaini ko sede lakadoi sham atab sha haiba amalajare lai atab la haiba amalajare pa atab pa haiba amalare mit atab ma haiba amalare ngau atab nga haiba amalare til atab ta haiba amalare dil atab da haiba amalare jantara ko aduna dum atab yawa wahai khara iyu na haina ko matamda dum hayang sidagi loina select toraga arai baje sidum iraga jai ko sa adum khonthok leijare la adum leijare pa leijare ma leijare ngau atab nga lere til atab ta lere hai baje sidaida dil atab da sida dil atab da ma apsala kanda da na hai baje ai ko ngangja khonthokidi adum simati dum khara thuna dum taksalage haibadi mamangda sana loina na bakta khre pi gre ko atab yawa wahai khara iyu natra atab yaw mapung maya singsteida atab hariba saita maya singje hapsilakanda tapsilakanda karamba khonthok karamba maya lai haibaje mamanggi class ta pi gre ko aduna dum ngasi dum khara thujalage ko ngangja aduna yawa hauji nahamu pigi baduna only atab yawa wahi khaktane ba ko pirije ngasina atab yawa wahi pareng amu lakhateba parake ko sar yawa ko ngau atab nga ko sa shi sil atab sa shi sham inap shi sa shi imana i ma mi atab ma ima na imana hai hu atab i hai amuka parake ko nga sa shi imana hai wahai pareng ama mapung pare ko mathangi pareng dong parake para pa atab para rai atab ra para pa shi pa atab pa shi sham inap shi pa shi ba atab ko pa atab pa ba na pa atab pa ba na pa na hai hu atab ha leres data i hapsilakanda hai amka parake ko para pasi pabana hai ahum suba wai parengda ima i leres data ma mit atab ma ima paba pa atab pa ba yumda yang unab yu haiba khonthok ama lere masdaida mitlo som hapsilakanda yum lere sidaida dil hapsilakanda yumda mathangda la i lai atab la lejagre ko sidaida ko lo som hapsilakanda la lere aduga i hapsilakanda la i yana parakadaiba ima paba yumda la i yana padaiba aroibada dil atab ta dil da ta da na ta da na para pa atab para ra atab ra para yam na yang atab ya lere ko sidaida mitlo som hapsilakanda yam lere khoi tal hauraga ka chana ba yam to sidaida na hapsilakanda yam na pari pa atab pa ri rai ina ri pari ana le la ka deba ong para ke ko tadana para yamna pari haidana lakadeba punna parake ko sidagidi noi ko na hangaina mapung maye saita maye lonsum maye mapung maye ta saita maye singje hapsalaga karamba khonthok ta lakpa adagi mapung maye singstei da lonsum maye sing hapsalaga karamba khonthok lakpa
ko loina na mapung mayek sidaida apun yaura kanda karamba khonthok lakpa haidana mayek amamam khaktang oina paba tamambani hairambani ngasidagi amu lakadaurisina yani noida para ama pirakpa matamda natragana khabar da kaida maitai mayakna ibado adugumba jingdo breng paba hainana nabagi amadi iba hainana bagi ni ko ngasi amuk takwa horaisina angangja aduna munna taro ko punna paba haura age sana munna taro aduga noisu hayang samaina breng paba haigadauba gandai ko para ge ko nga sasi imana hai para pasi pabana hai ima paba yumda la'i tadana para yamna pari 하이리버싱제 야레 꽝왕자 빠바 윰다주 빠바 사놓고 하영 뺑뺑 빠 해내나봐 견따레꺼 마탄다 몰라에 따라가니 토이슈바 빠라더나무 마뿡 마이약다 이납 사이탑 따나바기 마우아 몰라거도이바 아한바기드나 아답답바기니 한타키지나 이납답바기 견따레 꽝왕자 시다기 마이약 빠바 따마거도이니꺼 마이약 신제 와이 빠리양 와이나 빠바 따마거도이바 adudi parage ko angangja mit hariba mapung mayek sidaita ko inap hariba saita mayek se tinsin bataraga di mit inap mi haidana lakane ba ko mit inap mi khogi phakla daga napaga leiba mi do mathanda pham hariba mapung mayek sidaita inap hariba saita mayek se tinsin ba matamda pham inap phi haidana lakane ba ko sidaita khoina phi la ko pham ina 피 코이나 시에너리바 이너리바 피제 마탕다 라이 하리바 마포메 시다이다 이나 하리바 시다 메여세 합신바 틴신바 따라가디 라이 이나 리 하이다나 라네 거 손도주 라이다주 비레거 라이 이나 리 리마세 컴브로 앙자 거기 도모가 살아이바 진제 리나 살아이니까 adaba thumo saba ade ko gi saukri daga kai daga le rijin ja dagi mamang gi yum o gi yum saba daga phaklang kha ba daga pun ba daga siana ba li do kyan dai ko ngang ja sing da hui ko sigi li pam bi ja adina di mathaki khon thok se para ji ko mit ina mi le re ko pham ina phi le re ko lai jo hu ina hi le re ko hi haragana khoina na ha jo ha gra sana 신기 람비다 셋바마담다 시즌하나 바기 거 사톡사 생기 밤바이니 사톡사 생기 오빠이니 하이든 하이기도 사나 견다이 거강자 마탕다 라이나 리레레거 야레 거강자 아드마디 마카다 라에거 이납다 바와이다 후 이납 히 밋 이납 미 라이 이납 리 팜 이납 피 go inap gi go inap gi din inap di haidana la ko adma to na nga sai ma ko ta jo haidare sala sidaida ko inap yaw ba wahi khara iwana haya ha ka taraga di ko sidaida ma pum pa ba ar tha to pa wahi ko hu inap hi iba yare mit inap mi iba yare la inap li iba yare pham inap phi iba yare hai ba je iba yare ko adai sina ta de na haining ba dum tai zum dum ar tha to pa da loi hai ro yare ba do ko ki gi di iba yare ko to ngana wahi wani ra pa matam da de sini sum nei khon thok pa ba haina na ba ge sum hapsana pa na ba wahi wani ra pa matam da de moi di ar tha thok te ba dan ta ne ko adu di amu makha gi wahi pareng jing je amu para ge kamai to da na ko wahi pareng jing je hai ba de paragraph ama ani na tragana kai gumba khabar da kai da article ama yar pa khola pa matamda para ko tang ko yar pa matamda pa ba tamne na ba gini ko nganja shiju pa ba hai ro ko hayang chon kara kanda yawa hu inap hi huali hu kwana lai lwan sum hual li lai inap li huali hi huan bana hu inap hi hai ba khon to ama la re huan hu wanap na lo sum huan hai ba ma la re hi huan ba hi huan ba na au ka hare ke ko hu inap hi huan hu wanap na lo sum huan hi huan ba hi huan ba na dan ta re ko hi huali hi huan ba na ani shubada
mid enough me satly sil tilon sum sat haiba khonto ama lere sidaida lie enough li hapsala kanda satly lambi da lie midon sum lam lere sidaida be ba enough be lambi lere sidaida dil hapsala kanda lambi da lie midon sum lam be ba enough be lambi dil da lambi da ko mi satly lambi da khoi lambi da satro ana khoi boni ko mi satly lambi da na haje mathang da phi pham ina phi shari sam atap sa ngasai atap yawo wahai da sam atap sa lai gra ko adugi sa du ni ko sam atap sa ri rai ina bri shari isiana i la ra ko khoi gi i pan bi do adaida sil yanap se isia lere kono se ga leitro adu ne isia gi banan to haraga di si to go deba i se sil yanap se isia na apsula kanda na isia na amka harake ko phi shari isia na mathang aroi bada lina lai inap li legre ko sidaida na apsula kanda lina mora mid wana mo haiba malane ko sana mo kondra adugi khonto te ni ko mid wana mo lare aduga ra rai atab ra mora di khoina phamna ga du ni ko anga ja plastic na sa ba da ju lai natra li na sa ba da ju lai ko aduni mora khoi phamna ba do noina imung daga pham ba do adai mi la kan daga phida tha ba gi puthok ba do mora sai hauji haigre ko sam atab sa lare sidai i hapsela kan da sai amuka harake ko lina mora sai haiba gyan tara drang ja amupo nang par ke ko hi holy hi hon bana yadai ko khoi gi gari jingje khoina bazar da kai da satpa matam da ishagi nata gari masada natra na four wheeler da satpa matam da baba na mama na natra khoi gi uncle jingna auntie jingna natra na niani hoi mamu hoi na thaura ga noina tongi da na ko gari thauri ba mi tu bo khoina driver na ko wa natra adagi amusu private ki nata bada khoi gi public vehicle hai badi mayam gi passenger gi gari auto gumba tata magic gumba tongbo matam da ju khoina tata magic to thauba adagi auto do thauba driver tonga na yawi ko gari do thau na ba adumai ta duna mata da na hi gari thauba mi buna khoina driver kawi aduga mata da na hi hol ba mi dubuna driver na kaude hi hon ba na la ka dai ba yan dai ko magi mata du gi matung na sijina ba paragya ko hi holy hi hon bana mi satli lambida phi shari isiana lina mora sai hari ba singchini ko angangja aduna paraje som mathang takshala ka doini ko som loishala ka doini loina na som takshala pa ga loina na paraje som loishala ka doini ko angangja khwai first da mapung maya adagi saitap maye luansum maye haibadi magi basic knowledge to khata mak torami adubu haujiti mo yawba haibadi saitap maye yawba wahi luansum maye yawba wahi ana torame natra adagi saitap maye yawba luansum maye yawba wahi do loikra kanda mu hauji mo yawba wahi jingje natra haibadi luansum maye yawba wahi jingje mu yawraga wahi pareng da mu lai ne ba natra auna paraje som sang baju hanjala ka doini lu baju som hanjala ka doini aduna sana taiba talaiba para jing do noi ko pending da ama bawa thamdana haibadi nam sallaga ama bawa thamdana ne sana tala pa para gi je numi tu gi sat pa tho ko adu weraga di noi hayang ne ko kyambo lu ra roya ba kon lu ra roi rai lai na loina ba dum pa baju hairani thuna ju pharani kaw ju kaw roi aduga som namjan gi ba taraga di nei mayam jing do pa na ba ko na ba tam da wa ju warani pa baju ngamaroi pha baju ngamaroi nam phu da pa kha maya da nam da na pa sam da taraga di hayang pa kha da la pa ma tam da loi kaw da na i baju ngamara orial test ma pa ma tam da ju thukat na ama ba khun baju ngamaroi ba ko aduna sa na pi ra i ba ta lai ba jing je
aduduna noi ko ama bhawan nam shen gidana matam sa sana pa tho ko angja hayang noi gi ko tungda nungai na bagi phana na bagi damakta ni ko sam hai je aduna nga sigidi matang sida loi shala ji ko angja mathang gi class dam unara je thank you